بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد رياض الصالحين ит хьэдисхэм псалъащхьэ дызынэсар المراقبة жыхуиӏэра. المراقبة Аллаху Теала укъызэрилъагъур зэхэпщӏэу абы уегупсысу дунейм тетынра къызэрилъагъум уегупсысу е уэ плъагъу хуэдэу. Дэнэ ущымыӏами, сыт умыщӏами. Абы ипкъ иткӏэ аятхэр къихьа, абы ехьэлӏауэ къэкӏуа аятхэр. Абы адэкӏэ хьэдисхэм хыхьэри, хьэдисхэм щыщу дапщэ дджар? Зы закъуэ. Сыт хуэдэ хьэдис? Джибрил и хьэдисыр. Джибрил и хьэдис жыхуаӏэ. Джибрил и хьэдис жаӏэм кърагъэкӏыр сыт хуэдэ хьэдисра? Фӏэщхъуныгъэм, ислъамым тепсэлъыхь хьэдисра. Ислъам, иман, ихьсан жиӏэу мис а ӏуэхугъуищым щӏэупщӏэну къыщыкӏуа. Жыӏэми зэблихурэ, мыр хуэпщӏамэ нэхъыфӏу пӏэрэ? Мыри уха? А хьэдисым тӏэ, а хьэдис, Джибрил и хьэдис жиӏэм, а муракъабэ жиӏэр дэнэ къызыхэщтэ? А? Муракъабэм и ӏуэхур, а? Ихьсан жиӏэм дей. Аллаху Теала плъагъу хуэдэу абы ухуэпщылӏын, ухуэлэжьэн, умылъагъум езым укъелъагъу жыхуиӏэр. Нтӏэ етӏуанэ хьэдисым къытхуеджэ. Передаются слов Абу Зарра Джундуба ибн Джунаде и Абу Абдуррахмана Муаза ибн Джабаля, رضي الله عنهما, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Бойся Аллаха, где бы ты ни был, вслед за дурным делом соверши благое, которое сотрет собой дурное, и придерживайся благонравия в отношениях с людьми». Ат-Тирмизи сказал: хороший хадис. Тэмэм, хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Абу Зэр, Абу Зэр и гъусэу Муаз ибн Джэбэл тӏуми къаӏуэтэж. Тӏуми къажриӏащ щыта бегъымбарым صلى الله عليه وسلم закъыхуигъазэри мы псалъэхэр. Абу Зэр къыщыжриӏауэ щытар диныр къищтауэ и лъэпкъым и деж щигъэзэжыным щыгъуэ мис мыр жриӏэри иутӏыпщыжауэ щыта. Муаз зыщӏыпӏэ игъэкӏуауэ щыта бегъымбарым عليه الصلاة والسلام. Дэнэт игъэкӏуауэ щыта? Дэ, мис абы щигъакӏуэм щыгъуэ, мыр жриӏауэ, ущие хуэдэу, уэсят хуэдэу хуищӏауэ, мис апхуэдэу къыхощыж. Алыхьым щышынэ, дэнэ ущымыӏами, мыдейра къыздыхэщ ара муракъэбэм и ӏуэхур. Муракъэбэм и ӏуэхур мыдейра къыздыхэщ. Ара Ан-Нэуэуи мы хьэдисым псалъащхьэм щӏыхигъэхьари. Ауэ абы ипэ къихуэу хьэдисым дыхэмыхьэ ипэкӏэ къэзыӏуэтэжахэм я гугъу кӏэщӏу тщӏын. Япэр Абу Зэр. Абу Зэр и гугъу тщӏа ипэкӏэ къыхэхуа зыщӏыпӏэ дэ и цӏэр. А? Пщӏэжрэ къыхэхуауэ. Абу Зэр, رضي الله عنه, абы и цӏэр жаӏэм япэ дыдэ уигу къэкӏыр Алыхьым зезытыпауэ и фӏэщу бгъэдэт дунейр къыфӏэмыӏуэхуху, мылъкуи нэгъуэщӏи къыфӏэмыӏуэхуу мис апхуэдэу зи гъащӏэ псор Алыхь Тэхьэлам езытыпа, абы бгъэдэувэпа жыхуиӏэ, мис а захид ауэдэм зэреджэр. Мис ар уигу къокӏ занщӏэу. Абы щытмэ ауэдэу щыта а цӏыхур. Абу Зэр жаӏэмэ, а ӏуэхугъуэрэ уигу къэкӏ. Япэ дыдэ диныр къэзыщтахэм ящыща нэхъ ипэкӏэ. Абы и дин къэщтэкӏэри Сахихь Муслимым ит кӏыхьу. Къэвгъуэтырэ феджэжу щытмэ, а, фэри фыкъеджэжыфыну абы кӏыхьси, абы и гугъу тщӏын. И хъыбархэм щыщ Абу Зэр رضي الله عنه Муауие, Муауие атӏэ абы ипэ Уэсман رضي الله عنه и зэманым Муауие здэщыӏэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэт Абу Зэр. Дэнэт Муауие здэщыӏэ? Шам лъэныкъуэмкӏэ щыӏэти, Абу Зэр зы еплъыкӏэ гуэрхэр иӏэт. Гуэрхэм теухуауэ. Арати, а еплъыкӏэр фӏэфӏ хъуакъым а Муауием. Яни цӏыхухэм къагурымыӏуэу псалъэмакъ къикӏыу ауэдэ еплъыкӏэ гуэрт ар. Апхуэдэ еплъыкӏэ цӏыхум езыр зыхуэныкъуэ, зыхуэныкъуапэ дыдэ хуэдиз мылъку иӏэмэ, абы щӏигъур хьэрэмщ жиӏэт. Ар зригъэӏэ хъунукъым, ар и унэ щӏигъэлъ хъунукъым жиӏэу, мис ауэдэ еплъыкӏэ иӏэт. Абы щӏигъур хьэрэм, исраф жиӏэт. Мис абы псалъэмакъ къикӏти, Мадинэм къэкӏуэжауэ щыта абдежым дей и ӏуэхур щымыхъуу. Мадинэм къыздэкӏуэжами, абдеи Уthман ечэнджэщри, радиаллаху анху, абы мыбдей удэса нэхърэ уи закъуэ лъэныкъуэ зебгъэзу упсэуам нэхъыфӏ си гугъэт сэ, жери, дэкӏри Мадинэ зы щӏыпӏэ гуэр дей хьэж хьэжыщӏхэм я зэхуэсыпӏэу зыгуэр иӏэщ абы. Мис абдей щыпсэуауэ щыта и закъуэ. Нэгъуэщӏуи къезэгътэкъым и ӏуэхур а еплъыкӏэр еплъыкӏэ цӏыхухэм уахэтынкӏэ, уадекӏуэкӏынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым, езыми къыгурыӏуэжат ар. Щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, ауэдэ еплъыкӏэ цӏыхум иӏэныр и щхьэ теухуауэ, нэгъуэщӏу къыхуримыджэу, нэгъуэщӏу химыгъэзыхьу, ауэдэ еплъыкӏэ гуэр уиӏэну ухуитщ. Ауэ нэгъуэщӏхэр хэбгъэзыхьыну, нэгъуэщӏхэр бгъэкъуэншэну, фэри щхьэ фыщымытрэ ауэдэ жыпӏэу, абы къыхуебджэну ухуиткъым. Тэмэм? Икӏи хьэдис гуэрхэри щыӏэ Абу Зэр ауэдэ псэукӏэ зэриӏэнум, и закъуэ псэуну, и закъуэ лӏэжыну, и закъуэуи къагъэтэджыжынущ жиӏэу. Зэрыжиӏам хуэдэуи хъуа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Мыдрейр хэт мыдрей сахьабир? Муаз ибн Джэбэл. Муаз ибн Джэбэл. Муаз ибн Джэбэл сыт дэ нэхъ зэрыфцӏыхур фэ? Сыт нэхъ фигу къэкӏыжыр Муаз жаӏэмэ? Щӏалэу Йемен кӏуа. Итӏанэ-щэ? Хьэдисым, хьэдис нэмэзыр кӏыхьу щищӏым щыгъуэ. А, къешхыдауэ щыта. Къешхыда. Нтӏэ, итӏанэ сыт? Хьэрэмрэ хьэлэлымрэ нэхъыфӏу зыхегъэкӏ. Хьэрэмрэ хьэлэлымрэ нэхъыфӏ дыдэу хэзыщӏыкӏыр си ӏумэтым Муаз жиӏауэ щыӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Мыр Муаз Мадинэ дэсхэм ящыщу щыта, ансархэм ящыщу. Илъэс пщыкӏуий хъууэ мис ауэдэу диныр къызэрищтар. Иужькӏэ, къищта иужькӏэ зэи къыкӏэрыхуакъым бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Дэнэ кӏуэми и гъуса. И цӏэ нэхъ къызэрыхэщым зэрыжыӏауэ, хьэлэл хьэрэмым нэхъыфӏ дыдэу хэзыщӏыкӏыр си ӏумэтым Муаз жиӏауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам. Муэдэуи зы махуэ гуэрым зыкъыхуигъэзауэ къагъуэтэж хьэдис. Уа Муаз, сэ фӏыуэ узолъагъу, жери. Занщӏэу зыкъыхуигъазэри къыжриӏауэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Ауэдэ къыбжиӏэныр езы бегъымбарым, дауикӏи, ар пщӏэшхуэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ауэ сытми укъилъагъунукъым. Уи нэкӏур дахэщ е уи ӏэпкълъэпкъыр дахэщ жиӏэу. Сыт укъыщӏилъагъунур? А? Дэ уи тхьэшынагъэм теухуауэ, уи хьэлым теухуауэ къилэжьати, къыжриӏа. Езы Муази ауэдэ жэуап иритыжа, сэри иджы узолъагъу, я Расул Аллах, жери. Акӏэ къыпещ, ар пэублэ хуэдэу хуищӏауэрэ, алейхи сэлату уэсселам, зыгуэр хипщэну абы а цӏыхум. Нтӏэ арамэ, нэмэз пщӏыхукӏэ, нэмэз нэужь къэскӏэ, мис мыхэр жумыӏэу къомыгъанэ, жери. Аллахумэ аинни ала зикрика уа шукрика уа хусни ибадатика, жиӏэ. Пщӏэрэ? Жыфӏэрэ нэмэз нэужь къэскӏэ? Жывмыӏэмэ, дэ дяпэкӏэ жыфӏэ. Езым хэт жыфӏэркъым. Дэнэ? Сэлам умыт ипэкӏи. Хъуну дэ? Пта иужькӏи, пта иужькӏэ нэхъ щыжаӏэрмэ. Муэдэуи къаӏуэтэж хьэдис къемэт махуэм Муаз ибн Джэбэл щӏэныгъэлӏу щыӏэм япэ иту къагъэтэджыжынущ, жи. Ауэдэу къекӏуэлӏыжынущ, жиӏэу. Яни япэ зэритынур икӏи зы шабзэ уэгъуэ хуэдизкӏэ е мывэ дзыгъуэ хуэдизкӏэ е цӏыхум и нэр здэплъ дынэсын нэсыхукӏэ, жиӏэу, мис ауэдэу япэ иту къагъэтэджыжынущ, жери къыхощ. Муаз ибн Джэбэл и хъыбархэм щыщу кӏуэ абы и иснадыр, лӏо иснадыр, исы, тӏэкӏу даифу. щытщ, ауэ гъэщӏэгъуэнщи, фыкъедаӏуэ. Япэ зэрыщытар жаӏэ, нэмэз щащӏкӏэ, нэмэзым къыкӏэрыхуа, нэмэзым къыкӏэрыхуа зы рэкааткӏэ е рэкаатитӏкӏэ. Дауэ зэрыпщӏыр? Имамым сэлам ита иужькӏэ укъотэджыжри бопшыныжра? Ауэ ауэдэукъым зэрыщытар жаӏэ япэм. Япэм къызэрежьауэ щытар ар цӏыхур къыкӏэрыхуауэ жэмаатым нэсауэ щыщытмэ, абдей хэтхэм ящыщ зыгуэрым зыхуигъазэти, дапщэ фщӏар жиӏэу еупщӏти. Дапщэ фщӏар жиӏэу еупщӏти, къыхуигъэлъагъуэт ӏэкӏэ сыткӏэ, зы е тӏу жиӏэти, псынщӏэу ӏейуэ а зыр ищӏыжти, итӏанэ адэкӏэ къэнам и гъусэу дищӏыжт адрей. Имамым и гъусэу сэлам итыжт. Къыбгурыӏуа? Зэрыщытауэ щыт. Ауэдэу къыхощыж хъыбархэм, Аллахьым ещӏэ. Ауэ зы махуэ гуэрым а Муаз ибн Джэбэл радиаллаху анху къыкӏэрыхуауэ къэкӏуати, зыми емыупщӏу, занщӏэу Пейгъэмбар алейхи сэлату уэссэламыр сэждэм щыӏэти, занщӏэу сэждэм и щхьэ трилъхьащ. Иужькӏэ сэлам ита иужькӏэ ипшыныжа, иджыпсту зэрытщӏым ещхь. Ауэ къыбгъэдэсым къыхуидаӏым ар ауэдэукъым зэрыпщӏынур. Нэгъуэщӏущ жери, мис а зэращӏ хабзэр игу къигъэкӏыжати, дауэ сэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи уэсэлэмыр сэждэм щыӏэу, и щхьэ сэждэм телъу, сэ нэгъуэщӏ зыгуэр сщӏыуэ, дауэ сызэрытетынур нэмэзым жерикӏи. Мис абдей къыщежьауэ жаӏэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсэлам ар игъэдахэри, ауэдэу къежьауэ абы и ӏуэхур, ауэ Аллахьым ещӏэ. Тэмэм. Нэгъуэщӏу и цӏэ къызэрыхэщым, мис а Йеменым зэригъэкӏуарэ, Йеменым щигъакӏуэм щыгъуэ къеупщӏауэ щыта абы, алейхи сэлату уэсэламыр. Зыгуэркӏэ цӏыхухэм я ӏуэху зэхэбгъэкӏын хуей хъумэ, дауэдэу зэрызэхэбгъэкӏынур, жерикӏ. Сытыт жэуап ирита? Къурӏэнымкӏэ зэхэзгъэкӏынущ, жиӏа. Къурӏэным изгъатэу щытмэ, абы къыхэсхынурэ абыкӏэ зэхэзгъэкӏыну. Къурӏэным имыгъуатэмэ-щэ, жиӏати, суннэмкӏэ, жиӏа. Уэ уи суннэ, уэ пщӏауэ зыгуэр слъэгъуамэ е зэхэсхамэ, е ауэ пщӏам ещхьу зыгуэр щыӏэу щытмэ. Ари мыхъумэ-щэ? А? Ари имыгъуэтмэ, иджтихьад ищӏынущ. Лӏо иджтихьадым къикӏыр? Езым хузэфӏэкӏыр, езым зэригъэзэхуэфыр хилъхьэнурэ, мис апхуэдэу унафэ ищӏыну. Мис ар щыжриӏэм Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къыхуигъэдэхауэ щыта, ара зэрыщытын хуейр жери, ара зэрыщытын хуейр. Кӏэра зэрыщытыр а ӏуэхугъуэ гуэр къэхъуа иужькӏэ япэ дыдэ цӏыхур кӏуэ еджарэ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлърэ зэплъыр Къурӏэнра. Къурӏэным абы и жэуап ириту щытмэ, нэгъуэщӏыпӏэ ӏэбэкъым. Ауэ Къурӏэным химыгъуатэу щытмэ, суннэм, суннэм химыгъуатэмэ, къияс жиӏэр. Къиясыр сыт зиӏысыр? Тэ зэрегъэпщ, зэрегъапщ. Иджмаӏым и гугъу сщӏакъым, иджмаӏыр а Къурӏэнымрэ суннэтымрэ епхыжауэ щыт. Тэмэм? Мис мыдей а Муаз иджтихьад сщӏыну жиӏэри а къияс дыдэра. Тэмэм? Мис апхуэдэу къыхощыж. Ар а лъабжьэ хъуахэм ящыщ диным и лъабжьэ хъуауэ къокӏуэ а хьэдисыр. Нэгъуэщӏу и цӏэ къызэрыхэщыжхэм ящыщ сэ Мэккэ ирагъэкӏыу Мадинэ ягъэкӏуа щӏалэр хэтыт абы дэсхэр иригъэджэну. А? Мусхьэб ибн Умейр, а? Мис абы и цӏэр апхуэдэу къызэрыхэщыжым хуэдэу мы Муази и цӏэр къыхощ, мис апхуэдэу акӏэ-мыкӏэ ягъакӏуэрэ цӏыхухэр иригъадж, игъасэу, мис апхуэдэу зэрыщытар. Псалъэм папщӏэ, Мэккэ къащтэжа иужькӏэ Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам дэкӏауэ щыта нэгъуэщӏ ӏуэху гуэр иӏэу щӏыпӏэ кӏуауэ щыта Хьунейн жыхуаӏэм. Абы щыгъуэ къагъэнауэ щытар Муаз иригъэджэну, игъэсэну Мэккэ дэсхэр. Абы нэмыщӏуи, мис а Йеменым зэригъэкӏуари ауэдэ гуэру, Умар и зэманми Шам лъэныкъуэм игъэкӏуауэ щыта абыкӏэ цӏыхухэр щригъэджэну, игъэсэну. Тэмэм. Езы хьэдисым дей дыкӏуэу щытмэ, лӏо жиӏэр. Тӏуми закъыхуигъазэу, Абу Зэрри Муази закъыхуигъазэу, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жеӏэ. Иттакъиллах жери. Лӏо иттакъиллах къикӏ. Аллахьым щышынэ. Ауэ абы ипэ къихуэу мыдей ипэ къиту къыжриӏауэ жаӏэ Муазым, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам. Уэ, жи, уэ, а уздэкӏуэм укъимыкӏыж зыкӏэ, сэ дунейм сехыжынкӏэ хъунущ, жери. Абы укъикӏыжу къэбгъэзэжауэ мы си мэжджытым, мы си мащэм укърихьэлӏэжынкӏэ хъунущ, жери. Мис ар щыжиӏэм къыщиудри гъащ а Муазыр. Мис ар икӏи къыхощыж мыбдежым дей. Зыкъызыхуигъэзар اتق الله, Алыхьым щышынэщ. Тэкъуа жиӏэрэ? Тэкъуа сыт зиӏысыр? Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, Алыхьым ущышынэн жиӏэр сыт ар зиӏысыр? Зызыхуэпшэу щысынра? Хьэрэм ищӏахэм зыпыубдзын, хьэлэл ищӏахэм нэмысым тетын и фардхэм. Тӏэ унафэ ищӏар бгъэзэщӏэн, имыдахэм защыпхъумэн. Ара? Ар зыгуэрым иригъэщхьу Саид ибн Мусайиб рахьимахуллах жеӏэ, Тэкъуа зиӏысыр сыт жери къеупщӏати, тэкъуар мис мыбы ебгъэщхь хъунущ, жиӏа. Цӏыхур губгъуэм итщ иджы. Губгъуэм банэ, цӏыхум и лъакъуэм къыхэуэну банэ хэт щызекӏуэкӏэ, а банэ къапикӏухьэ, къапикӏухьурэ зэрызекӏуэр. Мис абы ещхьщ тэкъуар икӏи. Аллахь Тэхьэлам хьэрэм ищӏам къапыпкӏухьу, укъыпекӏуэкӏыу узэуэду щытмэ, тэкъуа пхэлъуращ, жиӏэ. Тэкъуа пхэлъура. Икӏи узыщышынэнум, узыгъэгузэвэнум щыӏэм я нэхъ иныр Алыхьра. Езы Алыхьым езым и щхьэм теухуауэ жеӏэ, Уюхьэззирукумуллаху нэфсэ. Алыхьым и щхьэм фыщегъэшынэ жери. Езы Алыхьым и щхьэм фыщегъэшынэ жери. Аращи, узыщышынэну щыӏэм я нэхъ иныр, я нэхъапэр езы Алыхьра. Ауэ Алыхьым ущышынэн щхьа узэрыщышынэн хуей щӏыкӏэ пщӏэн хуейӏэ. Аращи, а тхьэшынагъэм ипэ къихуэу щӏэныгъэ гуэр бгъэдэлъын хуей цӏыхум. Щӏэныгъэ ӏуэхум хэмылъу щытмэ, зыщымышынапхъэм щышынэну, зыщышынапхъэм щышынэнукъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мес а щэн-щэхуэным теухуауэ ищӏэкъым хьэлэлри хьэрэмри. Мис абы ипкъ иткӏэ макӏуэри риба ешх, макӏуэри хьэрэм ешх, макӏуэри пцӏы еупс. Къызыхэкӏыр а щӏэныгъэншагъэра? Сыт иӏысри щапхъэу пхуэхьыну абы теухуауэ? Аращи, щӏэныгъэр япэ итын хуей. Дэнэ ущымыӏами, Алыхьым щышынэщ. Дэнэ ущымыӏами, цӏыхухэм укъалъагъуми, укъамылъагъуми. Атӏэ узэгупсысын хуейр Алыхьым укъызэрилъагъура? Инна Аллаха кана алейкум ракиба жери къокӏуэ Ан-Ниса сурэ япэрей аят. Ара? Алыхьыр къыфкӏэлъоплъри къыфщхьэщытщ жерикӏи. Мис ар зыхэпщӏ. Мыбдежым дей Пейгъэмбарым алейхи ссалату уэсселам Муаз игу къигъэкӏыж хуэдэура Мадинэ удэкӏыу а Йеменым ущыкӏуэкӏэ зэгъащӏэ зыгурыгъаӏуэ, тхьэшынагъэ щыпхэлъын хуейр Мадинэ дей закъуэкъым. Мыбдежым дей уэхьи къыщехыу зэрыщытам щхьэкӏэ сэ сщӏэрэ, е Пейгъэмбар алейхи ссалату уэсселам дей зэрыщыӏэм папщӏэ, е абы и мэжджытым мыбы зэрыдэтым папщӏэ жыпӏэу, ауэдэ гупсысэхэм къримыхуэкӏ, атӏэ укъезыхуэкӏын хуейр дэнэ ущымыӏами, Алыхьыр зэрыщыӏэр, Алыхьым укъызэрилъагъур, укъызэрищӏэр, мис ар зэхэпщӏэнщ. Аращи, щӏым и гъунэм ущыӏэми, сэ сщӏэрэ, а нэхъ щӏыӏэ дыдэ лъэныкъуэмкӏэ ущыӏэми, мыбыкӏэ нэхъ хуабэ дыдэ лъэныкъуэмкӏэ ущыӏэми, уеблэмэ щӏы лъабжьэм ущӏэту щытми, дауэу щӏы лъабжьэм узэрыщӏэтынур? Шахтэм уехауэ ущӏэтми, уафэгум уиту щытми, дэнэ ущыӏэми, Аллахь Тэхьэлэр укъещӏэ, укъелъагъу, узэхехри, мис ар зыщумыгъэгъупщэ. Уэ ӏуэху зыдэпщӏэр, узыбгъэдэтыр Алыхьра, цӏыхухьэра? Мис ара щӏэныгъэлӏхэми щӏыжаӏэр. Щӏым цӏыхур игъэлъапӏэкъым, атӏэ зыгъэлъапӏэр и лэжьыгъэращ. Ане уэ уздэщыӏэ щӏыпӏэраӏым ӏуэхур зэлъытар, атӏэ уэ узэрыщыт щӏыкӏэра. Мэккэ ущыӏэкӏэ нэхъыфӏ ухъунукъымэ, Мадинэ ущыӏэкӏэ нэхъыфӏ ухъунукъымэ, сэ сщӏэрэ, е Къудсым ущыӏэкӏэ нэхъыфӏ ухъунукъымэ, нэхъыфӏ узыщӏынур уи ӏуэхухьэра, уи ӏуэхущӏафэра, уи лэжьыгъэра. Арат а Ибн Таймия рахьимахуллах и упщӏэ иратауэ щыта цӏыхур Мэккэ кӏуэрэ абы щыӏэмэ. Абы щыпсэумэ нэхъыфӏ, е Мадинэ кӏуэуэ абы щыпсэумэ нэхъыфӏ, хьэмэрэ езыр здэщыӏэм къэнэжмэ нэхъыфӏ, жаӏэу мис апхуэдэ упщӏэ гуэр иратати, лӏо къаритауэ щытар жэуапу. Нэхъыфӏыр жиӏа, э? Нэхъыфӏыр и иманыр нэхъыфӏ зыщӏыращ жиӏа. И иманыр нэхъыфӏ зыщӏ щӏыпӏэращ жиӏа здэщыӏэнур. Мэккэ ущыӏэрэ уи иманыр абы нэхъ зэтес хъуну щытмэ, щыӏэщ. Уи щӏыпӏэм уисмэ, уи иманыр нэхъ зэтес хъуну щытмэ, уи щӏыпӏэ исыж. Укӏуруа? Мэккэ дэсу иманыншэ щыӏэ. Мэккэ дэсу илъэс ищӏ бгъущӏхьэ нэсауэ хьэж зымыщӏа щыӏэ. Мэккэ пэжыжьэу километрэ мин бжыгъэкӏэ пэжыжьэу хьэж бгъуэрэ пщӏэрэ тӏощӏрэ зыщӏаи щыӏэ. Псори зэлъытэжар щӏыпӏэраӏымэ, атӏэ уэ нэхъ сэбэп къыпхуэхъунура? Мыбдежым деж ущыӏэу щытмэ, уи къуэшхэр, динкӏэ уи къуэшхэр, уи шыпхъухэр. Мис ахэм уагъэгушхуэу, утрагъэгушхуэу, диныр нэхъ зехьэгъуафӏэ щыхъу щыӏэ. Ауэдэхэм укӏуэу щытмэ, цӏыхум нэхъ къыфӏэмыӏуэхуу нэхъ зыщигъэлалэ щыӏэ. Мис ар узыхуэсакъын хуей ӏуэхухэм щыщщ. Абы иужькӏэ сыт жиӏэр а Алыхьым щышынэ жиӏэм иужькӏэ къиту сыт къакӏуэр? Где бы ты ни был, ну, вслед за дурным делом соверши благое. Вслед за дурным делом соверши благое. Тэмэм. Гуэныхь къыпӏэщӏэщӏаӏэ, абы иужькӏэ псапэ лэжьыж. Лӏо псапэм ищӏэну? Гуэныхьыр илъэщӏыжын. Тэ гуэныхьыр илъэщӏыжынущ. Гуэныхьыр илъэщӏыжыну. Яни иттакъиллах тхьэшынагъэ зыхэгъэлъ. Ауэ цӏыхум тхьэшынагъэ хэлъщ иджы. Ауэ тхьэшынагъэ хэлъым абы къикӏмэ, абы зэикӏи гуэныхь гуэр къыӏэщӏэмыщӏэну, е щымыуэну, е мылъэпэрэпэну. Тхьэшынагъэ хэлъ пэтрэ итӏанэкӏи ауэдэ къащӏэщӏэнкӏэ хъун. Айтӏур зыр зым икъутэжу щыткъым. А? Цӏыхум зыгуэр къыӏэщӏэщӏамэ, ар Тхьэм щышынэӏымэ, ар муттакъин жыхуаӏэм щыщкъым, жыпӏэ хъунукъымэ. Къыбгурыӏуа? Къурӏэным езым къокӏуэ ар. Фыхуэпӏащӏэ, фепӏэщӏэкӏ жэнэту уафэхэмрэ мы щӏылъэмрэ я бгъуагъ хуэдиз и бгъуагъыу щыт жэнэтым фыхуепӏащӏэ, жери. Ар Алыхьым хэт зыхуигъэхьэзырар? Тэкъуа зыхэлъхэм яхуигъэхьэзыращ. Хэт тэкъуа зыхэлъхэр жи, акӏэ къокӏуэ. Мыхьэр, мыхьэр, мыхьэр жери фӏы яхэлъхэр жеӏэ. Итӏанэ зыгуэркӏэ гуэныхь къаӏэщӏэщӏамэ, истигъфар ещӏ. Истигъфар ещӏ. Лъагъурэ? Гуэныхь къаӏэщӏэщӏамэ, жери тэкъуа яхэлъ пэтрэ, муттакъин пэтрэ, итӏанэкӏи ари къыхощ. Аращи, зым адрейр икъутэжу щыткъым. Щикъутэжыр гуэныхь къаӏэщӏэщӏу, Тобэ къимыхьыжмэ, истигъфар имыщӏмэ, мис ара шынагъуэр. Уэду къызыхэщ хьэдиси щыӏэу жаӏэ, зыщӏыпӏэ дей, зыщӏыпӏэ дей, е унэ кӏуэцӏ ирехъу, е нэгъуэщӏ щӏыпӏэ гуэр дей ирехъу. Гуэныхь къыпӏэщӏэщӏамэ, абдей дыдэм дей псапэ щылэжьыж, псапэ щылэжьыж. Яни а псапэр мы гуэныхьым пэувын папщӏэ. Къемэт махуэм-тӏэ цӏыхур здэщыӏа щӏыпӏэхэм илэжьа ӏуэхугъуэхэм щыхьэту къытеувэжыну дэ, къэувыжыну, мыбы мыр мы ищӏащ жиӏэу, къэпсэлъэжыну. Аращи, мыбы мыбдежым дей гуэныхь щилэжьащ жиӏэу къэпсалъэ хъумэ, ар дыдэм псапэр ищӏащ жиӏэу жиӏэфын хуэдэу жаӏэ, жиӏэфын хуэдэу псапэ кӏэлъыжьэжыж. Гуэныхьыр илъэщӏыжынущ а псапэ. Илъэщӏыжынущ жиӏэр ар зэратха, зытратха дэфтэрым, напэм ираудыжыпэнура, иратхыкӏыжынура, кӏэрагъэкӏыжынура, хьэмэрэ ит пэтрэ абы теухуауэ жэуап имыхьынура? Дауэ къыщыхъурэ? А? Даудэми ара жыпӏэ хъунуӏэ? А? Псом нэхъапэр сыт? Абыкӏэ жэуап уамыгъэхьыжынура? Тэмэм? Ауэ абы ахэм куу хэпсэлъыхь щыӏэ. Муэду щыт хъун, мыдрей муэду щыт хъун, мыдрей муэду щыт хъун жаӏэу уегупсысу щытмэ, мыхьэнэ зыри имыӏэу абы. А? А къомым ухуейкъым, ара? Узыхуейр сыт? Нтӏэ, узыхуейр и жэуап зэрумыхьыжыныра абы теухуауэ. Ауэ мыбдей псапэм гуэныхьыр илъэщӏыжыну жиӏэ къикӏыр сыт хуэдэ гуэныхь? Гуэныхь цӏыкӏухэрэ. Ура, гуэныхь цӏыкӏухэрэ. Мис ар зыщыбгъэгъупщэ хъуну. Ар гуэныхьышхуэхэр абы зэрыхимыубыдэр къызыхэщ хьэдис щыӏэ. Гуэныхьышхуэхэр цӏыхум къыхуэгъун папщӏэ лӏо ищӏэн хуейр? Тобэ, тобэ щхьэхуэ къихьыжын хуей. Ыхьы. Мыкӏэ цӏыхум я хьэкъ гуэр телъу щытмэ, тобэкӏэ къыхуэгъунукъым ар. Атӏэ, сыт къызэрыхуэгъунур? А? Арэзы ищӏын хуей, арэзы ищӏын хуей зи хьэкъ телъхэр. Тэмэм. Иужьым сыт зэриухыр хьэдис? И придерживайся благонравия в отношениях с людьми. Ага. Цӏыхухьэми, цӏыхухьэми. Цӏыхухьэм щыжиӏэкӏэ, псори хиубыдэра, муслъымэнри, мымуслъымэнри икӏи. Псоми хьэл дахэ пхэлъу яхэтщ. Икӏи къемэт махуэм тэразы мизаным нэхъ хьэлъэ дыдэу иралъхьэнур хьэл-щэн дахэращ жери къокӏуэ хьэдис. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэхъ гъунэгъу дыдэу бгъэдэсынур фэ фщыщу зи хьэл нэхъ дахэращ жери къокӏуэ. Ауэ хьэл дахэ сыт зиӏысыр езыр? Дауэдэу фэ къызэрывгурыӏуэр хьэл дахэр? Мис модэ цӏыхум хьэл дахэ хэлъщ жыхуэпӏэр. А? Сыт цӏыхухэм? Дапщэщ щыжаӏэр? Цӏыхухэм елъытащ ар. А? Езы цӏыхухэр цӏыху тэмэму, цӏыху гъэсауэ, фӏыр фӏыуэ къагурыӏуэу, ӏейр ӏей къагурыӏуэу зауэдэу щытын хуей. Мырауэ ӏуэхур зэгъэндзэкӏауэ къызыгурыӏуэ цӏыхухэм я гупсысэм тепщӏыхь хъунукъым. Иджыпсту бзаджэм, цӏыхур къэзыгъэпцӏэфым, зэщрэ зыгуэр зыхэзыщӏыхьыфым цӏыхуфӏкӏэ йоджэ, цӏыху губзыгъэкӏэ йоджэ, ара? Псэукӏэ ещӏэ, жаӏэ. Нтӏэ, мис ар абы тепщӏыхьу щытмэ, унэхъуауэ ара, ара? Цӏыхухэм Нтӏэ, къыздаӏыгъ, къыздагъэдахэ жыпӏэу щытмэ, абы утеунэхъуэну. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ, хьэл-щэн дахэр цӏыхум щыхэлъыфынур уэ къызэрыпхущытыну узэрыхуейм хуэдэу уэри уахущыту щытмэ, хьэл-щэн дахэр пхэлъыфынущ жаӏэ. А? Мис модэ къысхущытыну сыхуейщ, зэрыжыпӏэм ещхьу, уэри яхущытщ. Уэри яхущыти, мис итӏанэ хьэл дахэ пхэлъ хъун. Абы теухуауэ иджыри куэд къэкӏуэну Алыхьым жиӏэу щытмэ, а хьэл-щэн дахэм теухуауэ. Мыра кӏэщӏу. Ибн Маскауей жери щыӏэ щӏэныгъэлӏ абы цӏыкӏу-цӏыкӏуу зэпкърихыу иӏэ тхылъ хьэл-щэным теухуауэ. Цӏыхум а игу къэкӏ лъэщэракӏэ цӏыхум щахэткӏэ лъэбакъуэ ичыхукӏэ, зы псалъэ къипсэлъыхукӏэ, зэ ӏэбэхукӏэ ищӏэну, имыщӏэну, мис ахэр зэпкърихыу щыӏэ тхылъ. Тэмэм.